Wibagiye kusaba nimero. Abantu bose tumaze guhura ndazi barabizi, wibagiye kunsaba nimero, je ndayigusaba. Ndabwira ati ndagusavye nimero yanje, kandi siga ndayiregistre niba kugira ngo uzoshobore kubona statut zanjye. Naho nyene mbonye utayiraba, ndagusanga inbox. Nk'ibintu bitanu bishimishije wotaka ku gihugu cawe nibi? Abantu batamba kwanza, icya mbere cyo intambo z'akaranga k'u Burundi. Ati ndabikunda cyane. Kujya kuntu bigonda, Urabizi. Okay, turirimbe. Burundi bwacu, Burundi. Icumu mu mashyi Warapfuye ntiwapfuye. Salima people, ça va, meze gute? Meze neza? El Malove mwari mutadebukirwa, ndameze good, ndameze neza. Iwacu i Burundi ni heza kandi hararyoshe, dufise n'abana beza cyane kandi batovye, basa neza cyane. So uno munsi ndi kumwe na Jaja kugira ngo dutere story twiganirire, tuganire vyinshi wako dufise ingoma y'iwacu. Hariho vyinshi peut-être tuba tutazi ku ngoma z'i Burundi, tuba tutazi ku bintu vyo ngaho iwacu, but vyinshi baza kumenya kuri Jaja. Afata gute igihugu, agiye akahe gaciro muri we, canke umwuga wiwe awukora gute, n'ibindi byinshi bitandukanye mu buzima bwiwe butandukanye. So reka tubaze tumwikaze kwa tumuramutse, hama tubandanye n'ibindi. Jaja, umeze neza? Ya, ndameze neza. Uraberewe cyane. Yo, merci. Aka gahuzu kaguwa ngahe? Kagenda kabaza hari genzo sana nayo nzohagurira umuntu wawe. Baje aka gahuzu sakamagaze kubera ko ntizavuga shaka ngo ukabone muri magaze ngo ugasangeyo aka n'akabalo. Nakabalo. Ya, n'akabalo, mugabo ibe yayo urabizi, si bya hatari, gusa igikuru nuko tubegwa. Mubegwa. Naye amafaranga Jaja atofa yarambariye mu buzima bwiwe, peut-être yoba ari menshi cyane, wumvise ubabwiye ati je naguze impuzu y'amafaranga menshi, ukavuga ati amafaranga vima wayonone. Oya, je sinkunda kubivuga ngo amafaranga bayononye, bibe bivana nayo uba ufise. Like nk'umu styliste asanzwe ari n'umu styliste vraiment, acuruza udustyle, ushaka kwambara neza unamfuata. Ndagomba mvuge inbox. Ego. Ni hatari. Jaja, reka tuganire no musi nitwaje ingoma, ndetse hariko n'ibendera ry'igihugu kugira ngo dutake igihugu c'iwacu, sivyo? Nk'ibintu bitanu bishimishije wotaka ku gihugu cawe nibi? Ibintu bitanu? Wotaka ukavuga ati igihugu cacu, ibintu bitanu je vya mbere novuga vyiza ndahinzi ku Burundi nibi. Abantu batamba kwanza, icya mbere cyo intambo z'akaranga k'u Burundi. Ati ndabikunda cyane. Kujya kuntu bigonda, Urabizi. Bagira gutya. Navyo nzi. Rinda, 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 bagira gutya, basha mpaguruke. Vyishoboye. Bagira uko bagira ngo Oya, wewe, ibiti by'umugongo byarafatanye Kazima je nivyo ndabizi, urabizi. Iyi ntabyo nzi, gusa ndabikunda. Icya mbere ngo batamba. Umva, tuko turavuga mu bintu by'akaranga k'u Burundi, ibindi ntubimbaze jewe ko ntabyo nzimwo. Umva n'ibintu. N'abavuzi b'ingoma ndabakunda, ndumva ko nzi no kuzivuza. Jewe ibindi ntubimbaze. Umva, mpaye bibiri muri bitanu. Ndaguhaye bibiri gusa nzi, nkunda no Nk'ubu nk'umuntu akurura abantu, sivyo? Ubwo ati fata umunyamahanga umukundisha igihugu cawe. Urumva, umukundisha igihugu cawe nibihe bintu ugomba ko uvuga ati iki ndakibwiye umunyamahanga ategerezwa gukunda notre pays? Afite mu bintu byo mu Burundi. Shaje, ndazi vraiment naho uwo mureka umutembereje mu Burundi. Kwanza kumuzungurukana, ukamureka ku gihugu cyacu ngene kimeza, akayaga kaho, imisozi, vraiment nawe utokurigura amwereka ibintu dukora, ibiki n'ibiki, ngo ubimwereke, ni ukuri ko Imana yokunda Uburundi. Kuki utavuga ko n'abakobwa bacu ari beza wihereyeko? Antuka nawe urabizi. Ati, andavye gusa lazima atakuja. No, gusa urabizi ntidukunda abantu bose, ntibashobora kukuraba ngo bagukunde. Hari n'abakubona bakavuga tugoga nibiki? Nibiki? Wowe waje kwisi gukora iki? Ego. Wowe urakomeye, bibaho. Ego, kwari kumwakira aje kugira ngo tuyage bo namwakirije utubazo tugoye. Urumva, kugira ngo Wandihije mu mutwe je. Ariko ni Jaja asanzwe ari umu styliste, akongera akaba n'umu cinéaste, sivyo? Muri carrière yawe ya cinéma uri kuvyifatamo neza muri no misi, ariko sinzi neza wowe ihangira ufise, filmu uyifata nk'iki mu busanzwe? Kanje ndayifata nk'akazi. Canke uyifata nk'abagomba kwishimisha, tuyabona ko No. ari yabonetse kuri écran, abantu bamuvuze, bamuravye? Wapi, haya ngiye kuri écran nkamwe bwihanze, ndabasaba ibiganiro vraiment. None nimwe baba ntibo bariko barambona, ariko bigenda bifata nk'akazi kubera ko birafise ikindi kintu ibinyungu binyinjiriza, kandi kinini ya mbere uriko uranabira baravuga koga n'ibiki, ariko kirahari. Hari ibintu byinshi mugenda mucamwo, muhura navyo, bigatuma mudebukirwa, mumenya ntimwosubira gukora film. Ibintu biramaze gushika ukumva ko habaye ikintu ukavuga ati ndumumenga film no yihagarika? No, ntikirashika kubera ko afite ikintu ukunda, ikibazo cyose uhura nacyo uriyakira, uravuga ati je mpambane mpaka icyo nshaka gushika ko vraiment ndahashika. Uhashike. Eh. Bamwe barafata nkamwe bw'abana b'abakobwa kugira ngo babakinishe amafilmu, ugasanga babasaba ibindi bintu, akabasaba kuryamana nabo kugira ngo akakubwira ati jewe nitwaje mu ma relation nzogira umu actrice mukuru muri filme, cyangwa nzogira iki, ariko turi muri relation kugira ngo ndakudugirize impano yawe. Muri zo ka ubwo vyoba bimaze kugushika cyangwa bitaragushikira? Nta n'umusi n'umwe. Voilà. Kandi ikindi naco, nta muntu yompenda uko jewe. Why? Ntibarabimbwira, gusa niwompenda uko ndavuga ati ok, ntacyo, nubwo noba ndi hariya inyuma, scène imwe yonyene noshobora gukina yoshobora gutuma bamenyekana. Scène imwe noshobora gukina, nta niriwe ndavuga ati ngo ndiko ndakora iki, ngo ngere ku bintu nk'ivyo, niriwe ndiyararaza n'ubwoko nikora agashamba. Ariko biba vyabaye inbox mu kinyegero, basi wari kwiyarara. Ivyonye. Vyabaye mwe nawe. Wewe nyene dufate tumaze kuja muri vyonye, ntunyubaha, umfata nyene nk'ibintu bisanzwe nyene, ntubukinyubaha. Ariko nk'ubu nyene uvuga ati jeje sindamuzi, umvugishije mvuga nje cunyubaha. Ngo abakobwa beza barishima. Yes, kuvuga uko sinzi nk'abakobwa beza navyo nzi. None wewe nturi mwiza, ntiwiyemera? Jewe ndi mwiza ku muntu. Kuri wewe kwanza hapa Afite rero. Kuri jewe vraiment, Mana warakoze. Uri mwiza kandi renga uriyemera. Ivyo maze kuvyima ngura nagara no kugara. Ivyo vyakubwiye nde? Abantu, abafana bawe, urazi ugwara ku mufana wewe. Je singara. Sure? Oya, gusa n'ubundi naho nta ntugira ntushobora gushimisha bose ngo bikunde. Ego. Mubanye gute na Sami muri Rukundo TV? Tubanye neza nk'umushefu wanje. Ntibihora bishika kenshi ugasanga iyo muri ko murakina hariho ukuntu usanga abacifu ahantu hari umuntu bashira imbere cyane kuruta abandi, sivyo? Ugasanga nko muri Rukundo hari umuntu uvuga ati yana huyu, yani yuko kama hayupo umenga ibintu siho biba biri, yani on dirait Sami hao ni wengine. Oya, siko bimeze vraiment muri Rukundo TV. Muri Rukundo TV barapanga bonyene, baravuga ati tugire uko, tugire uko, tugire uko. Kandi no mu kugira filme bayikine, baravuga ati nakamubona yo yikina, abandi bose bakavuga naka naka nahaje, hama tukaje. Nta bintu byo kuvuga ngo baraja hariya nye ngo muri Cape iwabo ngo babizane. Bavuga ati nakana nakana nakamukinora, araja avuga ati dufise filme imeze uku nuku nuku, mubona ari nde yo yikina, bashobora ndomako naka. Umaze iminsi uboneka kenshi uri kurakina filime hariho akafilime kamaze iminsi karengana, kerekana ingeso mbi wari ufise mu rugo, sivyo? Abana mu rugo? Mu rugo zuramwishura nabi mama, umuvyeyi akubwiye ibi ngo nkwe. Biriya bintu ni ibintu bibaho muri rusangi mu mibereho yacu, ariko iyo uri kurabikina nk'umwana w'umwigeme usanzwe uri kiyo c'abantu bakurabirako, ntubona ko ari umenga hariho quelque comportement ziba ziriko zirakubamo udafise peut-être zotanga ishusho mbi ku bantu bakuze? Ya, urumva barashobora kuba bovyiyumvira bavuga ati nibiki, mugabo hariho ababitahura karya ni akazi. Urumva afite umu actrice ni umuntu bashobora kubwira ati kora iki, hama ukagikora bigashoboka. None basi okay, irya ndanatwaye ubu ngaho iriho? Ntayo. Ntayo. Cyangwa warayikoroye? Ajyamo, oya, narayivyaye, no kurongorwa nararongowe. None umwana ari he none? Umwana none ndamufise. Ati umva inda narayitwaye, ndayivyara, ndarongorwa n'umugabo, ndamuronga. Mwene bijya nivyo. Ariko kandi reka tuve hiyo tuze neza muri rusange ku sinema ndundi. Bamaze iminsi bariko baraterana amajambo aba cinéaste batandukanye, bamwe bakavuga ati nta rukundo mufitaniye mwebwe muri rusange. Sivyo ati no love, umwe wese agwana yigwanako, bamwe baragara ku bandi n'ibindi byinshi bitandukanye. Ivyo vyabaye cyane cyane igihe twakorana ikiganiro na Fanny Lavine, ndetse bambwiye neza yuko asigaye agara ku bandi, ndetse ukabona ko hariho n'ibindi vyuka bitandukanye ku bandi bakinyi bagenzi banyu. Ese bino bintu murabibona ingene mubibayemwo, bimeze gute? Hoho n'igiki mubona ko cohinduka? Ya, turabibona kandi tubibamo uko nyene tubibona. Ikindi kintu je novuga ku bw'iwanje, nka je mbabona cohinduka, tworeka kugira umwe wese yikwegerako, tukamenya ko dufashanije twese twoshobora kubaka igihugu cyacu, kwanza kubaka akazi kacu kagashika kure cyane. Amfite nk'abantu baba bazwi, akaguha agakorabo gatoyi, dufate ushobora kuvuga ati ndashobora kumenyekana nanjye, canke ndashobora kugira ubundi bumenyi ndonkamo mu by'ukuntu tuba turiko turakinana. Ariko bobo bafise kwa kundi umwe wese aguma avuga ati jewe nakahava nsumba, nakahava nsumba, tukaba dushaka ko umwe wese aduga gusumba uyundi. Ah, nico kibazo. Mwijambo rimwe, wavuze ko mudakundana, ntiyabeshe? Ya, ntiyabeshe. None kugira ngo mukundane habuze iki vraiment? Habuze Muri Abarundi iki? mwese. Kugira dukunda avye, si ukuvuga ngo twankana kwa kundi nyene ngo tubigaragaze, oya, ahubwo turacafise kwa kundi umwe wese aba ashaka gushika hejuru. Twumva ubushaka ko bamwe baje muzi hage, yaba ari bishoboka ari woza agafata ibintu by'abantu bose bajyanye agasigara wenyene. Ariko kubera kwa kundi nyene tudakundana, canke kwa kundi bitari bugushobokere ngo abandi bafute ngo ukore wenyene, umva ni kwa kundi nyene ca dupambana, akagomba yuko barya abantu nyene baba bagize ne baba babizi bakorane nawe. Ugiye kumusaba akavuga ati no, akagusaba n'amafaranga udashobora kuronka kugira mukorane. Kuri ico kintu nyene c'amafaranga, baravuze ati kurihisha umuntu amafaranga, ko iyi ni business, aka n'akazi, kandi arakurisha kuko atasha ategereza gushaka kurya, yiriwe ku kazi kiwawe ilifo kumuriha. Abandi bakavuga ati ndagusaba amafaranga bivanye n'ukuntu jewe mbona izina ryanje aho rigeze, canke ibikorwa vyanje ingene vyinjiza, mvuga ati iki nanje nagusabaye nawe uzokwinjizayo. Sivyo? Rero hariho amafaranga wumva ko uravye muri filime ndundi yose muri rusange, umukinyi wa mbere uvuga ati vraiment uwo niwe nemera afata ino hejuru, singoba tumuvuge, ariko ukamuha igiciro amafaranga wowe umukinyi wo mu Burundi atopfa arahembwa aje gukina naye. No, oya, biravana n'aho aba agiye gukina canke n'abo aba agiye gukorera. Nkoza muri Rukundo. Jewe muri Rukundo sije mpatana, sije no patana ngo mvuge ngo babasabaya ngo bigende uko, haba hariho abandi baba babijeje nyene bo baba babikorana. Kandi je kuva nja muri Rukundo umengo sindabona umukinyi wundi bazanye avuye ahandi. Ico nico nagomba ndababaze, mwe nta collabo mugira n'abandi bo hanze? Why not? No, si ukuvuga uko, ariko twebwe turatanga collabo. Mwe muragenda mugabo mwe ntabo muzana, uba mwe ntimukunda abashitsi. Angira baratuzimba, baca badusaba amafaranga. Canke muri ngumi ego hamwe wo guha Abel Nduwayo, sivyo, akaguha na Nipo, ndibaza urabona. Ndababona. Kabwira ati muri aba babiri tanga award imwe ku muntu yakoze neza muri 2020. Basha, jewe umengo vyongora, reka tuvyibaze ivyo. Uyaje tuvyiyoze gute? Nimba atari umwe muri bo bashigikirana, canke nimba ndabashigikira bose. None utanga award ko arabashigikiye canke urumva urabakazi? Ndavye ukuntu bakoze, hari igihe mba mvuga ati ndabikunda ibikorwa vyabo, ariko sishobora kuvuga ngo noyihanaka canke ngo ngire uku, no. Sure. Yeah. Nk'ikintu c'impanuro wotanga, sivyo, nko kuba kimukirana kutwensorete duhari mukunda kunyegeza, ariko bavuga ati je no hanura yuko abakinyi bagenzi twohindura akantu tugakora aka niki? Jewe vraiment ikintu ca mbere n'ukuri amakolabo bareke kuza barakiranira amafaranga menshi umuntu adashobora kuronka. Ego, nubwo ari business tuba turiko turakora, raba ujya mu Neske TV yiwe iri hehe, igeze hehe, yinjiza amafaranga angana gute, imbere yo kuza kumucira amamiliyoni. Ico nico kintu ca mbere. Twoshiraho n'urukundo, tukagira nte, tugakundana, hama ibintu bikaza. Yeah. Urusaku ufise rero sare tuje muri bamwe Oho. urusaku rero abakunzi bakunda aga urusaku rwa mbere mfise amakuru ansumira ngo boss wa Rukundo TV ngo yarongoye umukinyi wiwe. Ivyo ntavyo nzi. Sure? Ni ukuri ko Imana Wobi yoberwa gute kandi ukinayo? Niho nkina. Kandi ariko no ntavyo kumusafirisha nzi. Yaramusafirije, yaragiye. Niho nkina, ndakinira, ariko ivyo wanywe ntacyo. Mugore urazi ko hari umukinyi wanyu yagiye hanze. Ndabyumva None kubera ntubona umuntu yabuze? Oh, umva, jewe na je yaravuyemo. Nico gituma nta bintu vyiwe mba nitayeho kumenya canke ngo nibiki n'ibiki. Avuze kuri filime yagiye arakina, kubera ko ntarazibona, ariko mugabo nta bintu birebire vyiwe je nitaho. Ego uranyimira urusaku, ndaze kubizi. Ntabyo nzi. Wanze kubivuga. Nibiki none je kuvuga? Wanze kubivuga ati umugabo urabizi. So akabazo kanje ndazi ko ushaanza kununa, ashaanza kuninunia juu kanacheza sinema huku, ariko nitakumuvuruga tu mpaka saa 2. Ahubwo nyaruka ngende gukina. Wapi? Baje Hapa kumpamagara. tunazungumza. Hajya nababona. Ah, turaganira mpaka. Ntacyo. Oh, achana nabo, naje ndi mu kazi, naje sindi mu kazi, mimi ni respecte za mu kazi yangu. Wadusanze mu kazi kacu ngaha, tukugiriye akagongwe ngende. Oya, ntugende. Tujye ku kazi kawe ku stylist. Ah. Sivyo? Utari tubiongelee. Sasa, vya kwanza hivi. Tuongee sasa kazi yako. Sasa wewe kazi kawe uri kugakora gute kwanza muri rusange? Mbona hakuna movement. Wa uri postinga sana utwereka ibintu wari wazanye, ariko uno munsi habiko tena. Aho urangura gite? Narakoze cyane aho nkora, dufate mu kwicumi, ku 11, hose muri iyo yandi mezi narakora sana sana, ku buryo naje mvuga ati vraiment ibintu biriko biraza neza. Ego. Icahindutse? Ariko gusa icyahindutse, namaze ukwezi ngwaye, namaze ukwezi kose ngwaye, ndajya mu bitaro, ndajya hehe. Umva, kujya kuntu dukora twebwe bisaba ko dukoresha inguvu nyinshi kandi nyinshi cyane zishoboka. Ndavuga ati vraiment sinshobora kubikora, kamanze mbe ndagize pause gatoya, hama ndashasubira gukora. Hanyuma nimbona ameze neza nasubiye gukora, gutangura gukora le 28. Le 28 niho nasubiye gukora, ndatanga. Urumva abaguze impuzu z'imisi mikuru bari bahejeje kugura ibiki cyane akora gusa abantu bagura ko tuabonane, amafaranga ya bonane nayo yariyeko makeya. Ubu turacabandanya dukora, urazi ko abantu amahera bacahejeje muri Burya bonane. Wahora ukorera he? Ya, ukuntu nkora jewe, nk'ubonye mfise groupe, impuzu ushashije ndapartage mu magroupe cyangwa nkapostinga kuri Facebook nkabereka, kandi nibaza ko abakiriya banje batidoga, benshi barambara bien. Habuze kugira ngo ugure shopping iwawe, umuntu avuga ati adresse ni iyi, apare kurondera kuri telefone, kuko hari abantu usanga mutafitaniye contact, batazi. Baraja kuri Facebook J Queen, baca babona nimero yanje, nguma ndayitanga sana. Sana, yani nimero isha kwa public mpaka Ngira ngo ni bake batayifise basi. Umukobwa wa mbere asharinga nimero yiwe atenze kubaza ngo iyi nimero yanjye bayikuye. Nukuri urabona nawe ndamutse bite nsa mbone gusa wambaye impuzu nziza y'ibeye, meze neza, nta n'ikindi. Jewe wibagiye kuyisaba ndayigusaba. Ushushe. Je nukuri kw'Imana ngira sinzi ko ari ibyafa canke akara. Wibagiye kusaba nimero, abantu bose tumaze guhura ndazi barabizi. Wibagiye kunsaba nimero, je ndayigusaba, ndabwira ati ndagusavye nimero yanje, kandi siga ndayiregistre niba kugira ngo uzoshobore kubona statut zanje. Naho nyene mbonye utayiraba ndagusanga inbox: bite wewe, gute izi mpuzu, gute rega zokubera? Ndadandaza impuzu, ndipresenta, nkaguma nivuga. None je utarabindikira? None wewe ko ubibona? Urumva mpora ndabiraba kuri ahubwo statut. Urakenye. Nta muzibe udandaza je ntogura vre. Oya, nta Ntunyambikiwe. n'ibitogora vraiment. Hama wari ku kibazo cyo kuvuga ngo Impamvu utaragira shopping. Ni ukubera ko ata buryo vraiment, ariko mugabo je nari nzi ko mu kwa mbere, ukwa mbere kwari gutangura mfise ahantu nkorera. Niyo projet nari ifise, ariko kubera naciye mara ukwezi kose ntariko ndakora, atana kimwe nkora, urumva ya mafaranga nkoresha ngira ibiki n'ibiki, nivyo vyatumye ngira ntaronka ikibanza. Ariko je yari byari muri projet yanjye ati mu kwa mbere hageze nzoba mfise adresse. Bose naranababwiye ati vraiment bigenze neza mu kwa mbere nzoba mfise adresse, ariko Satani uramuzi ko ari umuja. Ni umwana mubi. Sana. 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 Ariko kandi biba biryoshe cyane iyo turiko turabona abigeme nka bamwebwe mufise vision, tuzovuga ati mwirondere, ko hari abantu nka bamwebwe n'ubwiza mufise baca babivyazamo umusaruro kugira ngo avuge ati je mfise ibisugar daddy binaningizi aga tu maisha naendelee. Aho nawe uri tuba mutaje mu yaba bisugar daddy. Ndabifise, mba mfise Nturabibuza ikibanza. aho twaba mu telefone aho muri ibisugar daddy. Urabona no muri telefone yanje, sinavuga birebesha, avuga ndiko ndagira. Oya, twambie. Woshobora no kwimarana umusi atari umuntu arafashije ishaka imuzi ni wobura na pere baranyanga, ahubwo mbe murihe ko batanongoza? Je sinzi, ngira barabuze. Basi mimi nitakuanzia. Je ndaza Wewe. kubatangura usa Wewe. usa none nyemera no. Wa muposting uteruye abana b'abandi ngo. Numva nterura abandi kuko nanye. Ngira nabi wawe. None nterura uwiwanje none. Ngira nayo iwawe ngo bazomvune hajya banci indasagosha bagufashe ku mugore Wa- umugabo w'abandi. Wapi je? N'ukuntu abagabo babuze. Ntibirashoboka gusohokana n'umugabo w'umuntu. Wapi, nukuri nta n'umunsi. Sure? Ni ukuri kw'Imana. Mugo barakudiraga ari benshi. None kukuduraga, ariko nti basi uwo mwanya ndawufise. Jajana jamini. Okay, je ni wambona kandi kwanza urabizi, umbonye sohotse jewe rimwe mbafise impuzu shasha ngiye gupibriya, ndayambaye, ndayipostinga hariya na hariya na hari, nico kintu kiba kintwara. Urabizi noneho wewe sivyo no kuri. Iyo utongojwe n'umugabo w'umuntu, ijambo ukoresha mu kumwikuranire? Iyo anongoje ndamwita muta urabizi jewe nta nzembe nkeneye bazondasagure mu maso, ndakwiya nitwa rutama. Noneho benshi ndababwira ndafise umugabo, ngo ati jewe ndafise umugabo uzobaze. Ntariyo. Ni wewe. Papa mutoto. Gasha. Sasa. Njya ndamwemera ko yampaye umwana. None ko wagira umwihakana ariyo? Oya no, ariko ntituri kumwe, afise uwundi bwiwe bari kumwe. Manake uri kwa tubati mbaya. Nyene reka reka, narahombye ese kubwo nayamvyariye wewe. Tuteruzuri guys, afise umwana mwiza vraiment. Miss kumoja ntafuta. Ajya gusa ndamuraba. Ariko jaje tuongee kwanza, yule ubusutwa gusa, nta kindi nkeneye. Ndagiye. Oh, ngoja kwanza, ubusutwa gusa sivyo? Wewe wambwiye ati nta mugabo w'umuntu usohokana nawe, sivyo? Ariko hari abajene bakurondera kandi usanga bafise intumbero. Nta lakini uko unakataa una mpenzi, ubikura kubera iki? Urazi tuba ndabireka ni kubera ko Canke biteshanya umwanya. Oya, canke hariho peut-être umuhungu yo wifuza utarabona. Oya, biteshanya umwanya. Nk'ubu unye ndakubwire nka je simba mfise utuntu twishe mba ndiko afite kwanza ikintu kimwe coco ndose ahantu nkorera, nkavuga ndafise ikibanza, ndatonda ngiye ku kazi bien, atari uku kuntu erega uku turaruha. Nuvuga abantu bose bari mu rukundo bariko barata umwanya. Barya baba bafise, baba bavuga ati je ndafise aho nicaye, ndafise ico ndiko ndakora, vraiment jewe ntaho ndishikana. Ivyo ni ibintu bizwi kwanza, ntaho ndava kandi ntaho ndashika, si uko rero je mba ndiko ndakora, ariko wa mwanya chéri, I miss you. Oya, oya, twararushe. Ivyo ni gahunda, hariho umwanya w'akazi n'umwanya w'inkundo. Oya, Kandi hariho ufise umuhungu agutahura, ngo ufise umuhungu agutahura. Je ntawe untahura, ndaronka. Ni nkuko nawe twonashobora no kugenda, jewe waje ngene meze, jewe n'umukobwa tuba dusohokana kugira ngo abone jewe telefone yiwanje ndamwandikiye ngira ngo nka saa 5 z'ijoro nitaye hajya, rero ndavuga ati ndavuye ku kazi, ndaruhuza. Je rero uwo muhungu ameze uko nawe ndaronka. Sasa kama uramaze kumuronka, ahubwo nturabimutahuza, cyangwa ugasanga nawe warose umara igihe aryamye mu nzu, lazima tuba tataka kukongere. Rero ugasanga umuntu mukundanye nta gahunda afise, yirirwa aryamye mu nzu nka mugenzi wawe, urumva? Rero aho nyateza kumagira iki akugora bebe uri mugabo rero azi neza ko uri ku kazi, nawe ari ku kazi, nta nturi gushurashura iki n'iki, anakwacha unampatia. Uba wiruhiye shaho, ukaza shene ndashaka tubonane, umuntu ariruhiye gusa avuye ariyo ushaka kwigemera ku mugoroba ngo hageze amasaha yo gusohokana n'aba. Urumva nibyo byatumye basinga. Oya, jeje byo byatumye byarangiye. Ngo nturisinga ijambo rimwe tubeshanye. Oya, gusa Akwihakanye nimba uriko urarigana akwihakanye ucubwirwa muri commentaire. Bivuge ujya kubyandikamo, jewe nimba umaze aze kubivuga ndamuhaye ubuhusha. Toto zuri kama hili liko single. Wanaume mko wapi vijana? Mko wapi? Niba ari iwera mwe narashaje. Ego yeje mbere ko turangiza ibiganiro sasa. Reka dukore izina ry'igihugu cyacu. None musanga ngo turirimba ya hymne nationale. Ya none turangije ndo finale, tunafunga tunaenda. Tuyiba turayiheza yose. We Okay, turirimbe. Turirimbe no muri korali. Okay, basi reka ndayireke. Okuraza kuvuza nyuma twatanga. Burundi bwacu, Burundi. Igicumu mu mashyi nabinahiuka. Warapfuye ntiwapfuye. Iki continue nibi ni. Warapfuye ntiwapfuye. Warahabishije ntiwahaba, nuhaguruka, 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 nugaburikukira komerwa amashyi n'amakungu, habwa impundu n'abawusangirane mu mashyi, sangirane mu mashyi. Twayegeje. Ah! Ndagiye. Akakabiri, akakabiri. Basha, nukuri. Kapesi kapiri tunamaliza wallahi. Murabizi turi muri live. Banzu bisa Era bakiza araryohewe. Chiza, chiza, chiza. Chiza. Chiza, tuko turugara ikiganiro. Kandi ndabivugiye imbere y'abakunzi, tuko turugara ikiganiro Reka rindi. dusezere, Chiza. Shangaha kwanza nabo banzu baramu. Abakunzi ba Shari TV, murakomeye, muri aho mumeze Ubu ni waje fresh. twononera ikiganiro, tuko turaririmba hymne nationale. Oya, na nawe ujya uwundi arajya. Babivuga gute? Burundi bwacu, Burundi buhire. Ni indirimbo y'igihugu. Oya, byananiye, ariko byananiye ndetse Burundi bwacu, Burundi buhire, shinga icumu mu mashinga, akaba intaye y'ubugabo ku bugingo. Warapfuye ntiwapfuye, warahabishije ntiwahabuka. Hagurukana, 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 ukaba urikukira. Kumirwa amashyi n'amakungu, uhabwa impundu n'aba usamirane mu mashinga, samirane mu mashinga. Burundi bwacu, Ari iby'abasokuru, ramusaye y'ibihugu. Fatanije ishaka n'ubuyobozi buzimpundu, biganzuri wakuganza, wakuganza. Burundi bwacu, Mutima kuri twese tugutuye amaboko, umutima n'ubuzima Imana yakuduhaye kudutungire. Hora n'umwe n'abagabo nitekane, sangwa n'ugweze, sangwa n'amahoro meza. Sangwa, sangwa. Mugabo ariko barakorana byo gukina. Turagejeje cyose, bakunzi ba Shari TV, mwakoze kudukurikirana, ndetse byari biryoshye, byari iteka cyane ko rigeretse ku runini ko ndaganira na Jaja Twitter story, tugira ngo tube turabateramisha namwe aho muri hose, two muri mugira ngo muturaye, mudukurikirane yego, ndetse mwumve n'ibikorwa Jaja ariko arakora muri no minsi. Afise impuzagurisha byinshi biba biryoshye cyane iyo ubonye umu Ibirato. artiste afise akandi kazi kamwinjiriza ku ruhande, atiruka kugira ngo ategemere umufuko w'abahungu, nk'uko benshi usanzwe muzi yuko bimeze ko ariko bari. Yambaye sinoya. Yo, uramaramari uje umaramariza imbere y'abantu kweli. Ariko dusezera, ariko baradukurikirana je nahejeje gusezera Sky. Abakunzi ba Shari TV, vraiment mwagize neza kudukurikirana. Ku bantu batabwagire ka kantu ka subscribe, vraiment musige mukabakoreye, mwongera muje no kuri Rukundo TV mukurikirane ibintu byacu bien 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 bien. Bye bye. Asante sana.